Agdamat ti lesson tayo kakabsat, iti types of prayers in the Bible. Okay? The types of prayers in the Bible. Datayon iti lesson 3. Okay? Take note kayo mo lang. Alright. Kitan tayo ti lesson 1. Ano di lesson 1 tayo? Nga umuna nga klase ti kararag. Men, are you there? Lesson 1, ket prayer of request. Di kita'y dawat tayo, kiddaw tayo, desires tayo nga ipakamu tayo ti Apo. Request, kuna na di Philippians 4, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Deta. So, datayo nga men and brethren, dagiti request tayo, ipakamu tayo iti Apo. Hantayo nga sarilyan lang, no dikat ibaga tayo iti Apo. The second type of prayer in the Bible is, lesson 2, the prayer of consecration. Sino kada kayon iti mangi practicean deti nga kararag? Itayag naman ima na? Alright, very good. Uray ni Tata Tante, talagang amen, Tata. Nung nakaring katibigatan, anat ibagam ti Apo ko ng Apo Diyos, I am reporting for duty kan kaapo. You think through my mind, speak through my lips, listen through my ears, see through my eyes, love through my heart, work through my hands, walk through my feet. Amin kading aramidak Apo, sika iti agpanuray ken maidaydayaw Apo Diyos. Consecrate, kaya nga sa wen, idedikar mo, tabiyag mo iti Apo, iti inaldaw. Amen? Tapno saan na kang agundawayan ni Satanas, ken iti lasag mo, ken urayan niya't dumteng, nga problema ken challenge karit mo iti daytang aldaw, kaduam iti Apo, kasi indaton mo ti biyag mo aparagan kuana. Lesson 3, the third type of prayer in the Bible is the prayer of intercession. Okay? Anat meaning to intercession? Intercession means to plead in the behalf of others. Nung makita tayo, digiti kakadwa tayo, kakabsat tayo, dagiti at adipon na, ket anat malagip tayong aramiden nga maitulong kadakwada, panangikararag kadakwada. Ikararag tayo ida. Amen? Okay. To negotiate for God's mercy and grace. Amom, the more matured you are in life, the more nga dapat you are doing the intercessory work. Apay, una to no matured ka, sikati adada nga makaawat iti usto nga kasasad ti panagbiag mo kanti sabali. So, no matured ka, siyempre makitam ti kasasad ti sabali, maseknan ka no kwa. Madadagsanan ka. Ngem no hang ka mature, siyempre hamo unay makita, kala ko mano, digiti ubing. Marigatan, datay nga ikararaga na ta, di damot maawatan, di kasasaad tayo. Di ka tila mabalinda kay baga, Apo, bless mama, bless papa, bless daddy, bless mommy. That's intercessory prayer. Ngem, datayo nga more matured, no makita tayo, di kakabsat, kat Apo, maseknan no kwa, di pusom. That's why you negotiate for God's mercy and grace. Intercession is to pray for the things that we believe are needed in order to help resolve their problem. So, makitam jay need. Makita tayo mo lang, di jay ti dapat Nga, aglalo ka datay nga men, I ask every man to become intercessory prayer partners of the church. Don't be blind to the needs, brethren. Hangkay kumanga ginbubulag, nga diyo kayat kakitan, uno diyo makita. Dagiti pagkasapulan, ti sabali ng runa ti church tayo. Tapnon ti kastaket, dete ko natin arudan. No di ka may nakatulong pisikal, kat uray man lang di kararag mo kakabsat, makatulong.
kuna ni Tom Elif, okay, everybody let us read. Kuna na, intercession is by nature where an individual positions himself between two parties. Kasla dete, amo yun no, may saklang yan ta husgado kabsat uno kapitan, ket adda iti agreklamo, adda may reklamo, adda iti mediator, wano makibaet. Adda makibaet. Oo. Now, dito kakabsat, between two parties, saan nga two parties nga agkontra? No diket, one with the need. Dakasapulan nito may isa, one with the answer. And seeks to bring the two parties together. Numamati ka kati kararag kakabsat, kat makitam ti kasapulan ti kabsat, if you don't have the means to help, at least by all means, your prayer should help that brother. Amen. Di nga amin? Kala ko makadagam dito eh. Datayod ti Pilipinas. Hante man matulungan, di kiti brethren abroad. Matulungan nyo kadi, anat maitulong tayo. Alaman? Anat maitulong tayo, kadi kiti kakabsat abroad. Ano maitulong tayo? Kararag. Amen ba? Amen. Pakita man di kiti dadya Australia. Oh. Australia. Anat may tulong tayo kadigito yung kakabsat. Anat may tulong yung kadakwada. Kararag. Familiar kayo mo lang, no sino dadigito yung kakabsat tayo? From left to right, ni Rans. Hello, Rans? Rans. Hi. Kararag yung dating ubing kakabsat. Hanggang nalakat dumakkel iti Australia. Glyza, Gretchen, Erma, Aldrich, Nelson, Dexter. Anat kadakla na may tulong de kadakwada? Kararag. Amen. Hana makatulong jay criticism. Hana makatulong ti panang chismis. Hana makatulong ti panang gossip. Ti makatulong kararag. Okay? Dejay, thank you. God hears and answers intercessory prayers. So nga ti ko nakarudan, deti ti may isang point nga kahit kumaawatan nyo, mamatiak, practically speaking, nga no sino kada tayo, ti ado ti experience nat panagbiag, kanad ado ti padas experience, datayo kakabsat ti more effective ti intercessory prayer. Kasi amo tayo no kwa amo tayo jirigat ti sabali. And on that note, linggan nyo mena, on that note, tipagpakita ti Apo kastoy. Anyaman nga padas, anyaman nga may experience mo ti panagbiag, iparanas ti Apo ken ka. Halaan nga tapno may experience mo ti panulong na. No di ka tapno ammom to nga ikararag ti sabali. Mamati kayo daw no saan? Dapat deta ti may nga makita yo, di kita mapadpadasan nyo ita. I don't care, I don't care. I don't know, anyaman, di kita mapadpadasan nyo. Sangsangwan nyo ita. Haan nga aksidente, di kita nga insidente ti panagbiag. Talaga nga impalubos ti Apo. Tapno number 1, may experience mo ti parabor na ti biag mo. Kan may kadwa, ammumton nga ikararag ti sabali. Gaputa na padasam dayjay. Nawatan niyo kakabsat? So, take a recollection. Anyada dagiti bad, anyada dagiti difficult experiences yo. Nga isut pa kadagsanam ita nga Apo, no da ka di sabali nga kasto di mapadpadasan na ita. Tulungam Apo, amok no kasano trigat na itang agdama. Amen? Okay. Adda ka dita Biblia, Pastor, dita nga ibagbagam, panagkunayo awan. Addaw na awan. Alamang kayo man example? Give me an example. Is there any biblical example of what I am saying? Do you know an example? Okay. Awan? I'll give you an example. Idi ni Apo Jesus, kunan na kini Pedro, Peter,
Satan hath desired to sift you as a wheat, but I have prayed for thee. And when thou art converted, strengthen thy brethren. Oh, ano ibagbaga na dito, kabsat? Di napadasan ni Pedro. Kita nyo, look. And the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you. Amo yun, ni Satanas kayat na nga dadailin ti biyag tayo kakabsat. Di kiti anak tayo. Tanyo, di kiti dadobing dito itatane. Satan wants to destroy these children. Dada choir members tayo di tarwar. Are you listening? Satan wants to have you and to sift you as a wheat, kunana. Itayab na ka nga kasla taep. Oh, tunukan, di ko may makikimgimo ganda na itayab ka nga kasla taep. Oh, verse 32, but I have prayed for thee, inkararag ka kuna ni Apo Jesus, that thy faith fail not. But look, and when thou art converted, oh, kalpasan nanto, di pa nang i-deny mo kanyak, di ba? I-deny ni Peter ni Jesus 3 times. After, dahi nga napasamak, nag-repent ni Peter. Anat napasamak, Peter, nga nang i-deny ni Jesus Christ, became an effective servant of Jesus. Iso nga kunana, insurat na di 1 Peter kan 2 Peter. Kat makita yu jay kakabsat, kunana, be sober. Di ba? Ni Peter tinang isurat neta. 1 Peter 5:8. Kasi kuna ni Jesus king kuana, tunumalpas dito yung pasamak Pedro. No, if you read between the lines, you know what Jesus is saying? Pedro, tumalpas dito yung pasamak, and you come to your senses, you are converted. Strengthen your brethren. Ammumton no kasanot matnag. Ammumton no kasanot rigat, iti matnag. Gaputi trap ni Satanas. Ammumto. Strengthen thy brethren. So, in surat na di 1 Peter, kat kunana di chapter 5, anak kunana di chapter 5. Verse 8, anak kunana, be sober. Be vigilant. Because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Ano ipagpakita ni Pedro dita? Peter is saying, amok ti ibagbagak. Yes, amen. Amok dito ibagbagak. Tanapadasak, tinalilaw, kanatnag, kini Satanas. To the point that I denied our Lord and Savior. Na imbaglangan that there was a chance for me to repent. Amen. And I'm telling you, be sober. Tanusyak apostol kadkadwak ni Jesus, natnagnak, kinaya nak ti Diablo nang nangruna kada kayo. Be sober, be vigilant. Oh. So, maawatan nyo ita kakabsat, nga uray dagiti paspasamak ti panagbiag, bad experiences, evil experiences, gapot pa nakatnag tayo ti sulisog ti basol. Wano dagiti adu nga parikot problema, adu nga padas, take a recollection of those, ket kunam Apo, with these experiences, use me to minister prayer to others. Deta timang papintas ti intercessory prayer. Hello? Oh. Isot ibagbagak, amom no, dadagpak pa counsel kanyak. Digitat ibagbagak no nga advice. Tapno agkaroon ti hope. Nga ako nadano kat, Pastor, nagrigat deti problema. Kanun to nga nga malmalpas, digito nga parparikot ti panagbiag. Nakadagdagsan, digito nga parikot ko apo. Kanun to nga ta, nga malmalpas, digito, Pastor, kunada. Digitay ti ibagbagak no kwang. Agan anus ka, kasi ti apo, imparanas na king kadeta, whatever be the reason nga naranasam deta, sabihin na natin, kasalanan mo din, kaya ka naghihirap ngayon, or kasalanan ng iba, at ikaw ang nagsasaper sa kasalanan nila, whatever it be, God allowed that to happen. Tapno iti kasta, usarin na ka nga makaminister ti sabali. Nga kasta iti pasamak na, kat amumto nga ikararag ida. Amumto at tulungan ida. So, amen? What is the point now? Your experience and my experience make us
intercessors. Make us intercessors. Oh. Hello? Okay. It is a sin that we do not pray for others' needs. Makita tayo dito di Biblia. So, tonight, kakabsat, anyada sinuda dagiti ikararag tayo. Okay? Number 1, for the pastor. Han kayo man nga pastor, hanyo man nga maawatan no kasano ti intensity, ti weight, iti role me nga adipon ti Apo nga mangidalan kada kayo kakabsat. Ngem amuyo ngano digitoy 5 ket ited ti Apo kada kami. Sigurado nga da kayo mairanod ti blessing ti Apo. So anyada digiti innem nga ikararagyo kada kami. Tapnon no adda kada kami digitoy kakabsat. Da kayo nga men ken brethren. Da kayo iti umuna nga rumangay ken mabenepisyaran. Umuna, to see God's direction clearly. Yes. Plano. Oo, nga makita mi. Ti kayat ti Apo, nga pangiturungan, ti church tayo, ti ministry tayo. Amen? Husto deta. Kasi, no anyat pangiturungan mi nga pastor ti church tayo, ket once nga daytoy ket naggaputi Apo kakabsat, amuyo, nakaskas daaw, if the Lord will lead us, dinggan nyo ha, no ilid na kami nga papastors, kadagiti plano ti church, ti Apo i-provide na, right? Amen. And do you know what? The Lord will use you to provide for the needs. Digito nga plano ken panggep. Ket tinakaskas daaw, no kasano nga iti biyagyo kakabsat, sikat usaran ti Apo kadigito nga plano ken panggep. Kasla detoy panang purchase tayo, dinggan nyo. Detoy panang purchase tayo, detoy lote ti Claveria. Adu kada tayo kakabsat, ti ma-overwhelm. Okay? Because nagdakkel ti agda mga project tayo, ket kasano kumanga gatangan tayo, yan na iti pangalan tayo. Ngem amok, nga iti makita ni Pastor John, ti Apo tinangipasir matakeng kuana dayjay nga plano. Dinggan nyo ha, tapnon ti kasta, dakay nga members, haan nga negatibot pampanunod tayo no adadigiti plano, nga idatag mi nga adipon na. Okay? So, iti makita ni Pastor John, dayjay nga property kakabsat, in pasir mata ti Apo ken kuana, iti dakkel nga kayat ti Apo nga aramiden ijay Cagayan. Dito ito Claveria ti agbalin nga sentro. Are you listening? Kat dayjay nga property will become a headquarter. Palubos iti Apo. So, many of us were overwhelmed. Where do we get the money? Kada kami nga papastor, amumi dayjay style ti Apo, kasla dayjay naramid na, ijay feeding of the 5,000. Dayjay man ti pangyarigak kakabsat, no kasano iti panagdesisyon mi nga adipon ti Apo. Kinasarita ni Apo Jesus digiti apostol. Hanga di congregation ti kinasarita ni Apo Jesus digiti apostol. Kuna ni Apo Jesus ka digiti apostol, pakanan tayo digiti rinuprep nga tattao. Okay? Digiti apostol, nakapsut pelat pamati da idi. At manupela nga bulan da nga makikadkadwa na Apo Jesus. Nakapsut pelat pamati da. In fact, uray dinalpas deta nga miracle, feeding of the 5,000. Dimteng ti time kakapsat nga nagna ni Jesus Christ si Jay Danom, nagdadanag da Kasi kunana jay Bible, nalipatan da jay milagro nga inaramid ni Kristo, jay feeding of the 5,000. So nakapsut pelat pamati, digiti disipulo idi. So ako na ni Jesus, paganan tayo, digiti rin proof nga tao. Anak ko na da.
Kuna di jay may isa, apo ko na, adayo ti paggatangan iti tinapay. Okay? Kan kasano, nga isagana tayo, nga pakanan, deti 5,000 ita. Do we have time? Hello? Ngimnoan niya timbaga ti apo, amuna no kasunod pa ng provide na, kastamot ti church tayo, no adda ipasirmata ti apo kada kami nga papastor, uray da kami, hami man maawatan amin, ngam amumi, nga ni apo Diyos, adda wagas na nga mangi provide. Okay? Tata, di jay mo't may isa, adda basit pamati na. Takuna nagat apo, kunana. Adda may isa nga ubing dito eh. Nga dabalo na 5 nga tinapay, 2 nga ikan. Ngem, kunana. Kasano nga rod nga makaanay, kadagitoy adu nga tattao. So, adapam mati na kasi imbaga na eh. Maybe you can do something about it. Kalakad jay ti kahit nga sawen. Nagsuggest, nagsuggest. So, kuna ni Apo Jesus, igmutoy. Tumutoy. Nagkararag ni Apo Jesus, kat kuna nakadakwada, kay mga basket yon. What a faith. Kay mga basket yung kunanagat. Kasano kumagat 5 nga tinapay, 2 nga ikan. Tingad na kasawan, kay mga basket yon, agpamakanta yon. So, napanda nagalat basket, kat kinargan ni Apo Jesus, di kiti nga basket, di mo't lang maibusan, di pagalan ni Apo Jesus. Mapuno di kiti basket, nabunungan aminan, nagburarugdan, nagtikabdan, kakabsat, at dape lang, rumwar nga tinapay, di basket. Aging gana nga itinabati, 12 nga basket, nga glaplapusana, nagpaspasuol, nga tinapay kun ikan. Hello? Amen. When God guides, He provides. Ikabilyo man deta. When God guides or where God guides, He provides. Kathang kayo nga negative nga members, kasi malay mo, baka sikat pag milagruan ti Apo nga mangi-provide kakabsat. Do you realize? DJ ubing, adabalo na nga 5 nga tinapay, 2 nga ikan, kat of all the 5,000, dito pa'y ubing tinaka-experience ti milagro kakabsat. Di mo aya kayat, nga no adda isayangkat mi nga plano kat naggapulakit di ti Apo, sigurado nga ti Apo i-provide na, baka sikat usaran na nga pangipagmilagruan tapno ma-provide deta need. And you know what? It really happened. It really happened. Nang runa ka dedi pa ng purchase tayo di Claveria. Last week, timawag ni Preacher Glenn kat madaydayo ti Apo, hangko i-detalye aming kakabsat. Because this is a public live stream. Ngay mabalin nga may i-share minto no Biyernes. Iso nga, inway kayo itong Biyernes ta testimonies, stories of miracle. Dedi pagsasaritaan tayo ito no Biyernes, palubos iti Apo. Hello? So nga, members, kunayo, Apo, ikam sirmata ni Pastor Mi, tapno, kasi ti arig nakakabsat, ti church, nga awan sirmata ti pastor, awan opportunity ti members nga usoran ti Apo eh. No awan sirmata ti pastor para ti ministry, kahit nga sawan, awan opportunity yung arumangay. Awanan kakabsat. So no ti pastor, ada sirmatana, ada plano na, ada panggap na, anakit nga sawan, ada opportunity tayo nga church nga rumangay. Oh, kita nyo, di kita building tayo, sirmata amin, di kita kakabsat. Anak ka na son ti sirmata, makita ti mata, sirmata. Nagkaroon tayo ti sirmata, di Kapilya Claveria. Kita nyo? Dakay nga inusar iti Apo nga partners. O, nadantay ti opportunity kakabsat. Ngay naramat ti Apo. Nagatang ta Memorial Park. Naparepair di lawag. Kita nyo mang kakabsat. Timely amin. Nagpapintatay di Kapilyat Pasukin. Nagatang di Mission House ti Pasukin. Tata madamat building project tayo ti Bakara. Tata man ng Claveria. Hantay kung kuna, Apuhan na nga, kaanong tunga nagsardeng? Nagsardeng deto yung kakabsat. Tano once nga nagsardeng, kastay lang inaput tayon.
Day the opportunity nga datayo ket rumang ay iti parabor kakabsat. So, when God gives us a vision and we impart this as a challenge to you, you better pray and say, Lord, help me to see what my pastor saw. No anyat nasirmata ni Pastor mi para ti ministry apo tulungan nak nga makitak. Hangagreklamo ang kagsasao. Agkararag kalanganan nga kunam apo, tulungan nak nga makitak, DJin pasir matam kini pastor. Hello? Dapat kasta ti attitude ken mentalidad tayo nga members iti Hosanna Bible Baptist Church. Kakaasimot di kitay churches kabsat, di kitay pastor. Nga kuna ti pastor kakabsat, pareper tayo ti CR tayo, gaputa deacon led. Board of Demon, kakabsat, agmi-meeting da. Kat kunada, oh, pastor, kat siyempre, alangan mo't nga, jay dikon ti pangipasir mataan ti apo, ti trabaho ti apo, kat haan na, jay pastor, kakabsat. Ipasir mata ti apo, jay pastor. I-present na ti church as a challenge. Da kayo mo tamen, agtignay, agkararag. Kat kunam, anat, iso nga amoy, listen men, isurok man lang da kayo kakabsat. Ti dapat attitude yung amen akang kanayon, anak maitulong ko, pastor. Amen. Amoyo, no, agpaypaysong ay karkararag da kami. Dapat kastat damdamagan nyo kada kami nga pastor. Amen. No hanyo man lamadamag kada kam nga pastor ti kasta, I doubt no usto ti panangikarkararag yung kada kam nga pastor. Because if you're really praying for us, definitely, interesado ka. DJ kayat ti apo, ngayon pasirmatana kada kami, right? You're interested. Because you're praying for us. So therefore, if you're praying for us and you're interested with what God has imparted to us for the ministry, then you should voluntarily tell us, Pastor, how can I help? Ala, dito yung kapsat, dito yung malang agpatingan, dito yung malata pagsasaritaan tayo ta, as a pastor, madadagsanan na ka, dito makitak nga panangilid ni Pastor John as our beloved patriarch. Being the senior pastor of the HBBC family, with our beloved patriarch, maberdenan na kakabsat. Now, no adda digiti, may announce ka digita group chat tayo. Umay kay tumulong kasta. No hangkay ka di makaumay kakabsat, agga message kay man basit. Hanga purusin latan. Hello? Kasi no talaga interesado kakatkwang, hangka mapilpilitan tariknam nga tumulong. Hana mapilpilit itirik na tayo nga makipaset, kat di tayo makaumay, akadag message tayo. To be polite, kat ko na tayo, Pastor, I'm sorry. And I praise the Lord. Because at dadamin nga message no kwa. Pastor, hangkam nga anak makaumay. Kalakin ni Brother Fernan, idi kalman. Brother Fernan, nakita tayo comment mo. Kaputa, siyempre, the physical infirmity na, maawatan tayo. So every time nga agi-post na, nag-message kanya, nang karpa ka. Prini tumite karpa nga inted na. Brother, kahit ko na Pastor, Brad, thank you tay karpa. Pastor, pasensya kat di jak makatultulong. Han naman ibaga nga kuwang ang pastor, pasensya ta jak makatulong at anangarod. Maawatan tayo. So nagsayatan kakabsat tapno, as a pastor, amukpot no supportive, kayo mo lang, digit yung aramid, tayo mo no saan. Hello? At least yung bagang pastor, pasensyahan nak nga makatulong kat tay kararag ko makatulong. Dakalabanag. That is show of support. Amen? Nang runa ka, da kayo nga napipigsa. Single men. Pauna yung kunak, apo, kita man lang dito, group chat ni, awamot latag, replyin kong kunak no kwa. Hello? Da kayo nga single men. Sursurwang kayo, siguro hanyo amuakas jay. Hanak kagong ungot itagagabsat. Instragang kayo, ti dapat nga usto nga panagrespondeyo ka, digiti kakastoy nga aramid tayo. Kunak do kagat, apo,
Kita man deti group chat apo ni awan madla respond. Oh. At ako ipan nyo tanagan nyo no umay kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, urek manong oras. Awan, tunukan tumawag ni Pastor Jung Kanyak. Ana, awan, ti kwa, men nga umay. Awan pangarod, ta kwa. Inkwag ka, tagkarkararagak nga, dagrespan awan mat. So at least amok no, makaumay kayo no saan, katuhan ti makaumay, ibaga tayo kakabsat. Hello? Dapat tong Biyernes nga pagsasaritaan tayo. We are talking about pastor's vision. Kakabsat. Amen ba? Amen. Oh. See? Kalay ti na minsan, ni Brother Enan, na makatulong at maawatak brad, yung health condition mo. Oh, siyempre, this is physical work, construction. Maawatan tayo ka, digiti adults tayo nga elder. We understand. Kapsat health reasons. But anyhow, dadala tamot seniors tayong umay tumulong sa paminsan. Kaya kunana ni Rohel Kanyak, Pastor, may nang idagas ni Ninong Enan iti kwa para merienda. Brother Enan, are you there? Ano ni Brother Enan dita? Oh. Apo, deta ako na. Naman nga makatulong pisikal, pero ti kahit nga sawan, adda trabaho, amin tayo makipasat. So nahan ka nakaumay pisikal, kataang nga dete, kaslang ignorom latan na kaslang adayo trick nam ka, digiti aramid tayo kakabsat madi. Amen? Oh, so, minang ito, para merienda, nagsaya ato, dadaigatang timiki ni Brother Roy. Now, so let's go back to the point. You pray that God will help us see God's direction clearly. And that every one of us will have an opportunity to be used by God. May kaduang ikararag tayo. Courage and strength. Oh. No awan turod ming agpreach kakabsat kasano kay agnakam nga Kristiyano. Awan na, kaya-kayaan dagamlatan. Dete ko na tayo, instead nga, ti pulpit, instead nga dagiti people, iti agbuteng, iti panakay kasabat, isaw ti apo tayo mo't pastoron ti agbubuteng. Hello? Amen. Oh. Eget, dito HBBC, thank God. We have a patriarch, di ba? Anyo ma-appreciate deta, men? Oh. Dedi pa nang tira ni Pastor Jun ti theocratic form of government, idi Sunday afternoon. Kuna ni Brother Errol J. Group Chat. Nagkiring sa kanya nagat ko na pastor. Agyaman kami, ada naturud nga patriarch me. Kuna na. Brother Errol, nabasak ti reply mo dyan. O, isong ag-faithful ka ti apo, Brother Errol. Talaga nga nung di kag-faithful. Urayam ti panangungot ni Pastor Jungking ka, sumarunong kanyak. Amen? Okay? Oh, courage and strength. May katlo, renewed passion and determination. Wow. Amoyo, mariknak ti prayers tayo kabsat as a pastor. Makitkitak nga maininot nga mauawatan. Digito'y ipaspasir mata ti apo kini Pastor John nga transfer na kanyak nga senior pastor ti HBBC. Ti may isa kakabsat nga permi nga pakariknak ti regta. Hello? May isa nga pakariknak ti regta, ti panagpastor ko kadigito'y kakabsat. Church planting. Discipleship. Soul winning. Ken panang train dagiti men iti church tayo. Digita kakabsat. Bayat ti panaki kadkadwak ni Pastor June, patriarch tayo. Iso ti makitak nga inpasirmata ti apo king kuana. Church planting. A church that does not evangelize will fossilize. Adut churches itan kakabsat, nga nabaaw, they only focus on church growth, awanan ti church planting. Kat ti heartbeat ti apo kakabsat, is to see get souls get saved. Kandigito'y daduma nga ilili, maplantan iti Baptist Church. Deta ti puso ti apo kakabsat. Iso nga, kung nagkadigiti kakabsat, iji Hawaii, dedi preaching ko iji Lunes. Kung nakadakwada, one of my passions is church planting. Kanak, kasi digiti kakabsat tayo ti Hawaii,
isuda ti may nga inusar ti Apo. No apay nga adda digiti gamit tayo ti live stream. Ngan nga ni 1 million pesos ti bayad na amin. So nga dakay nga adda. Tell me, is there any one of you who deserve that? No one. That's almost 1 million pesos. So nga, say-saya atin nyo, ti kadayutan. Because that's a blessing from the Lord. Don't take that for granted. Kung nagkadakwada, aping inik ka na tayo ti apot live stream, tingnan nyo, dakay nga data live stream. Maawatan nyo dito nga vision. No apay nga da live stream tayo, umuna, ti apo kayat na, nga lumawa iti marits ti church tayo. Kat ita, we have people watching all the way from Misamis Oriental. Oh, nakita yun ti in-acknowledge ko itay? Oh, idi ka digiti previous Quirino. So nga take record of that. Mahalaga yan. Kasi ti Apo kayat na nga one day adan to maiplant tayo nga churches kadigita. For the last 2 weeks adan nagabot pagbibuyan Nueva Ecija. Oh, Hong Kong. Okay, kanda dumapay nga lugar. Si iso nga deta kakabsat, regta. Ket no ti pastor awan regta nakakabsat nga agserbiti Apo. Awan na, kasla digiti churches nga ado di Amerika, kita nyo nagdadakkel ti building da kakabsat. They have built buildings but no people. Ditoy, we have a big crowd, no building. Itay, they have no crowd but big buildings. Apay, because awanan ti church planting. Di ka latan piman, babakat lalakay, ngagtitipon, aggigimong da every Sunday, pe-fellowship latan, kas di latang kakabsat, awanan ti church planting endeavor. Matayin di church. Hello? Amen? Oh, so kay kararag yung kakabsat. Kat ita, by the grace of God, ti church tayo. Oh, nakapimpintas ti regtatay ti music ministry. Amen? Nakita yung ti uniform ti choir idi Sunday. Kakabsat? Digidjay nga uniform. Nag-thank you na digito ka. Ngem, property ti HBBC, digidjay nga uniform. Sayo lang usarin dito, agkanta kayo. But you know what? Hangkuman nga may iba kakabsat. Ngem ti bayad deta nga uniform. Takagudwa na, de uniform yo, de bayad na, adamay sa kabsat nga tinignay ti Apo nga nang provide. Half of that, adamay sa kabsat, tinignay ti Apo nga nang tud. Oh, ti Apo Diyos latat mang bendisyon kanyanan. Isot birthday gift na kano ti Apo. Nakita yo? Oh, idikalman, nagatangan detay drone. Praise God. Adaman ng kabsat nga nang i-provide di jay. Oh. So amin di gito yung kakabsat nga maaramid iti ministry. Adaregta. And the Lord use us. Family of the pastor. Amen? Okay? Imbes nga datayo, tiagsipsipot, iti negatibo, panguyawan, ti pamilya ti pastor. Ikararag tayo ko na tayo, Apo, anak pakatulungak ti pamilya iti pastor. Amen? Dapat detat kararag. God's provision. Oh. Adanto i-post ko ta group chat ti single career damdama. Adamay isa nga kabsat. Kunana kanyak, tingnan nyo kimna kingkwana kasi 3 Wednesdays ago, Dakam Claveria, in-preach ko dito you remember? In-record ko nga in-preach dito Kat kunak, dito may panggap ti provision. Ti kararag mo, hana ko nam Apo provide the needs of the pastor. Ti ko nam, Lord, how can I be a help to provide for the needs of the pastor? Oh, adamay sa kabsat nga nag-text kanyak idikalman. Kunana, Pastor, kunana, planok ti gumatang ti sapatos ko nga pang walking. Impakita na kanyak di picture di sapatos. Adidas. Kat nalagip ko tay preaching mo, kat kas lang ti point na kunana, nadagsan ti riknak nga gumatang ti sapatos ko kat di ka igatangan. Wow, kunak. Kayak mat ti gumatang by the God's provision, by the grace of God. Kayak nga gatangan jay worth jay bagbagana nga sapatos. Ngem naragragsak jay pusok nga aggapugan ko ana,
Not that I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Ipos kunto deta kadagay nga single professional. Hangak gaputa kayat ko nga regalwandak. Ngam kayat ko nga makasursuro kayo. I was praying sabi ko, Lord, digito yang professional, amok nga tiwe nga pang blessam kadakwada is, if they know how to take good care of their pastor, you will take good care of them. You should know that. If you know how to take good care of your pastor, God will take good care of you. Oh, anat napasamak ka, DJ Widow. Idi ni Elijah. Kasi, Dimot agi sangputan ti Sarksburger. Digiti Raven kakabsat. Naibus mo ti milk tea. Ngayon inuman ni Elijah. Di Brook Cherit. Kuna ni Apo Diyos kina Elijah, go to Zarephath. I have commanded a widow. Binilin ko, DJ Balo. Ta isunto, itimang pakanking ka kunana. So nagbiyahe, mano kilometro na paan. Oh, idikwan 60? Ha? Oh. Oh, nagbiyahe. Idikwan nakita na J Balo kakabsat nga agur-urnong iti routing. Nga pagtungo tagluto kakabsat titinapay. Kat kuna ni Elijah pakananak kunana ka DJ Balo. Kuna dito Balo kadwa na ti ubing nga nakalidliday ti panagsarita na kat kunana o Prophet Elijah. Daytoy nga lutun mi kat maudi nga taraon mi. Kasi tikag famine. El Nino kakabsat, awam makan. Krisis. Daytoy nga kanan mi kat maudi nga taraon min. Kunana. Kalpasan na nga makami daytoy. Yuray min tulatan, ti panakatay mi. Anak ko na ni Elijah, haan, lutuam kat pakananak ko na nakakabsat ni Elijah. Kat deto yung babae, amok amuna ni Apo Diyos, kanam amuna ti adipon ti Apo. Kat kunana, lawan, sige. So deto ubing nga anak na siguro, buy-buyangan na, kat kunana, nanang, nagimas deto yung tinapa yun. Anat palaman na, mayonnaise, uno peanut butter. Kunana anak ko, di kag tagtagari, awampay nga mayonnaise kan peanut butter tan. Ngam deti nga tinapay, kanon ni Prophet Elijah. See? Pati anak nakita na kakabsat, di nga milagro ayan. O pinakanda ni Prophet Elijah. Anak na pasamak kakabsat, kini Prophet Elijah. Napsog, amen? Napsog. Oh. Anak na pasamak ka DJ Balo. Anak na pasamak. Ti Apo inaywanan na ida, agingga nga dida na tayo. Anat ipagpakita na dayta kakabsat, ni Apo Diyos kayat na, nga taraunam ay wanam ti adipon na, kat iso ay wanan na kantumet. Oh, dayta kakabsat, if you know how to take good care of your pastor, God will take good care of you.